Hayunganangay kefek mani chamani te bizra phalmungno kasunani salno rogoi hamkrai naikol botoli luaji mungbai cha salo mandai hati amchayo khlaijaka kaisa himbotok reli paimani yakolo khorang holnogo khlaijaka kaisa sakthal musrung panda pandao naroi okrangai majaka hasteni luko hamsamung khlainai ojama DSP Torun Debor mano khoboi kubuni adongrok haste ganangai phekjangnai tablet tei drugs ni kobol mawo kalai kamangna ni phasing o hani ti prasarok aboni bagai manak ti prasa bosongni thinang komona ni phasing o hani bosarok ni laibu matei mukthang abo hai tongkhoro dofani siklarok no muthangai narokna ni bagai pasai phaika hamkrai naikol bodol mungoi kephek mani chamani no kasonai bodol eba motha o motha skangni simi mandai jirenia hejamara tei dalbidal ganangai kephek mani chamung tei phalmung no kasonani bagai chaitogoi samukhlai tongmani nukjakha 26 June angkha hayung ganangai kefek mani chamani tei bizra phalmungno kasomani sal o salni kok bothomano buskango tonoi cha salo hamkrai naikol bodol ni luaji mungbai cha salo mandai hati amchayo khlaijaka kaisa himbotok pandao naroi okra angai manjaka hasten luko hamsamung khlaine ojama DSP Torun Debor ma manjaka mothani tangphangni Ripendra Debor mano khoboi mothani joto ojama ro o rally ni bisingtei obono sung awai mungrinani thangi tongtongo tabuni himale tinini o sal 26 June hayung ganangai o salno observe khlaijago tangai observe khlaina nangkha o hayung ganango tini sikla bosongro kefek bithi bai kobolui lama koroi tongtomoi mani aboni bagino United Nations belai wan suguya koi oya prino nakha 7 December 1987 General Assembly of declared jaka 42/112 session khalaiya koi declared jaka tinini din hai salok bisi birim brum o observance of international drug abuse and illicit trafficking palaina bagai tamni himala tini ne odino tangi sus khlaijaka obo belai no wana masija United Nation omono wansuka bongni naharmum bongni wansumung hayung ganang gei tini hai dino nini US President UK Prime Minister, American singer, American songwriter, over high, boro kotor o high no tini assignment sal. Or sal no rubuino or International Day Against Drug Abuse Illicit Trafficking no celebration plajago. Tam ni himale tini sikla romno lama hamyo him tongmani tiklai tubui lama hamyo him minani bagi sim chai tongmu. Abon bagina tini o hamkrai naikol bodol ni luai ji mungbai tini usuk jora sokpai lekha khakao sikla bodol obono khanaoi khas rangai lama hamya himani yakari lama kahma আমরা ang lokorokno pas kosar namu tungo haje jumtini ni je o pandani bisingtoi tini o hayungo je hamya manai chalai tini je sikla samas gerana ni digyo thangtongmani obono jung jotona award ungano je omo khai hamya manune rukri trum jotona jung balbak sakai bosaoi obono tortirete jung jotona bagai sakthara nane ang boja reli paimani yakolo khorang holno ko khlaijaka kaisa sakthar mungsrung mung panda Bureau Report Chini Khorang